Khel Maharon Howraghat LAC level competition angdung kiti kapamanpon. Matijong niphai 14 arni, Phuloni constituency kaparlo Luringthepi Borsing Ronghang Mini Stadium along Khel Maharon Howraghat LAC level competition angdung kiti kapamanpon. Labangso asai kedamtang Matijong niphai 12 pen pangchengponsi patumi arni angdung kiti mate pajutponlo. Lapen labangso along Howraghat LAC angkang kaparlo kaprek kaprek constituency pen vangsi football, volleyball, kabaddi pen chenglok kaprek kaprek ason sitame pathupon mate chedanpon padolo. Kedamtang Matijong niphai 12 arni pen prekjam ason pathuponsi angdung kiti arni along Phuloni constituency FC lapen Socheng Dhenta constituency FC atum angbong football pathu chedanponsi Phuloni constituency FC atum goal 3-1 pen chepahaipon. LAC level along kehaidun atum puthot district level along sitame pathudun longpo. Lason thakthaksi akangtui angdeng along tame kepathudunji avarsai longthuji pusi than pachinipon. Bangso Howraghat LAC level Maharon angdung kitipon along aluhi sarpi aman pen social worker Sabina Teronpi lapen aluhi aman pen Phuloni and Circle Municipal Board a Chairman Moja Singh Ronghang pen chenglok ongdung man pen kedo kethe keding atum chetongdunsi mesen pen Khel Maharon ajai mek pachunpon. Phuloni pen Probin Taro nangkepali abirta, Malong News. News atum lapen Karbi Anglong aphan kardom pajirlo, kardom. Pini ladak Khel Maharon Borsing Ronghang arong kepathu, hatta LAC kepathu angdeng kitulo kepajut arni lo. Lasi penang an atum kekhela lapen kehai ta dolo, kerem ta dolo, kerem atum aphan sitame ning oi nangne, kehai atum abang sita haivek nangpo. Lasi pini kepathu abang ke Socheng Dhenta pen Phuloni, Socheng Dhenta ekta goal lapen Phuloni along, Phuloni atum kethom. Lasi pini kadokave aphan sitame neli ladak organizer atum lapen department atum aphan an sitame nelihin pen choro pajirlo. Lapen ladak khela kadokave LAC, throksi LAC sitame lapen department atum an sitame kekhela pen mane mesen pen kepachun, mesen pen pini neli nangkelangdun pen sita ning arong lo. Lapen kadokave do-an atum sitame ning arong pen pachun apot nelihin pen ansose la angsong kedam atum sita padam ma. Ako la ansose ako aning pakarong thunang nelihin pen bang ke ahirjume pidunlo, ko ansi neli lamthe rik.